until kita dapat satu live. Boon Reflection Series, kita akan cuba jawapan kepada persoalan tersebut. Baiklah, dan juga Arete. Mungkin saya akan of an architect is the building of good housing. Tujuan, dan dia ada corresponding kebolehan, which is dipanggil Arete. Sebagai contoh, kalau macam gergaji, Of a birth defect or because they're encaged, thought not to be doing as well as their relative tak boleh bergerak. social relations. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hao, waalaikum salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam Boon Reflection Series. InsyaAllah pada kali ini dan pada sesi seterusnya saya akan membuat pre-recorded video until kita dapat satu live audience yang saya rasa yang agak sizable untuk kita start. Tapi insyaAllah saya akan berada semasa live session tersebut dan akan mengambil komen-komen anda. Boon Reflection Series, kita akan cuba untuk membuat instead of reaction, kita akan cuba reflect ke atas video-video yang dibentangkan, dan ini semua banyak berkisar kepada tujuan hidup kita yang sebenar di dunia ini. I know it's quite deep. I know ada some friends saya yang especially from Chinese, dia kata mengapa kita perlu bincangkan persoalan yang sebegini, because pada mereka ini macam satu persoalan chicken and egg, satu persoalan yang mungkin tidak ada jawapan yang hak. Namun begitu, pada pendapat saya adalah satu persoalan yang sangat penting untuk setiap insan yang hidup, yang bernyawa, untuk memikirkan, untuk mencari jawapan kepada persoalan tersebut. Baiklah, saya rasa saya akan kongsikan untuk video untuk tujuan ini daripada Profesor Monty Johnson, Profesor daripada University of San Diego, California. Beliau akan membawa sisi pandang daripada Aristotle, macam mana kita dapat mencari tujuan hidup kita yang sebenar mengikut hujah beliau mengenai Eregon dan juga Arete. Mungkin saya akan agak skip because dia punya video agak panjang dan saya akan ulaskan selepas itu. Mari kita saksikan terus Prof Monty Johnson. Talk about the purpose of human life, Aristotle's Eregon argument. The word Eregon in Greek means work or job or product or function. The term is most clearly used in the context of artifacts or skills. So the Eregon of a saw is to cut, the Eregon of a house is to protect against weather and intruders, and the Eregon of an architect is to build houses. A connected term is arete, which means excellence or virtue. The excellence of a saw is sharpness, since its function is to cut. The excellence of a house is stability and security, since its function is protection. And the excellence of an architect is the building of good houses. Do human beings have an Eregon or a function? And if so, do they also have a corresponding arete or excellence? Aristotle argues that they do, and his argument can help us think more clearly about the purpose of human life. But before we can discuss the Eregon argument itself, we need to discuss some background assumptions about the nature of life. Aristotle recognizes 4 distinct classes of living things. Okay, before kita teruskan perbincangan mengenai teori pandangan Eregon, dia menggunakan hujah Eregon mungkin function ataupun tujuan, dan dia ada corresponding kebolehan, which is dipanggil Arete. Arete mungkin kebolehan ataupun kecemerlangan. Baik, dia bagi contoh, kalau macam gergaji, fungsi adalah untuk memotong, pisau untuk memotong, dan dia punya kebolehan mestilah tajam baru bila boleh memotong. Jadi pisau yang baik, gaji yang baik lah punya kejaman cukup untuk memotong sesuatu benda. Sebagai macam rumah, dia punya fungsi adalah untuk beri perlindungan kepada kita. Jadi dia punya kebolehan mestilah boleh provide security daripada cuaca ataupun daripada musuh yang datang, dan juga supaya juga macam arkitek sepatutnya kebolehan untuk punya rumah yang baik, dan kebolehannya ataupun Arete adalah untuk merancang untuk bina rumah yang baik. Untuk menjawab persoalan ini, beliau telah membahagikan benda hidup kepada 4 kumpulan. Satu adalah tumbuhan, kedua adalah binatang, ketiga adalah manusia, dan keempat adalah Tuhan. Tapi untuk diskusi ini beliau tolakkan Tuhan dulu, kerana itu satu perbincangan yang lebih mendalam dan
dan kompleks. Kita teruskan dan mungkin kita teruskan dulu apa yang beliau. Plants, animals, humans, and gods. We'll set gods aside for a moment here. Aristotle defines living things by their capabilities. Plants have the ability to grow, use energy, and reproduce. When we talk about a plant doing well or poorly, we refer to these capabilities. Thus, when a plant is growing properly, deepening its roots, throwing out leaves and flowers and shoots, and fructifying, we say that it is flourishing. The opposite happens when a plant's capabilities are stymied. When a tree, for instance, is stunted or leaves are withering and dying on the vine. Botanists and gardeners know what is good or bad for plants. That is, what kinds of things help and what kinds of things hurt the activities related to their capabilities. Notice that it is not a matter of opinion, but of scientific fact what is good and bad for plants in this respect. Different plants might require different kinds of nutrients or different amounts of shade and water, but every plant is said to do well or poorly on the objective basis of the activities related to its specific capabilities. Animals, in a way, are like superpowered plants. They, too, have the ability to grow, use nutrition, and reproduce. These things are just as objectively important for animals as they are for plants, as veterinarians and zoologists can tell you. But animals also have other and higher capabilities. For example, animals, unlike plants, can move themselves around in space. Animals that cannot do so, whether because of a birth defect or because they're encaged, cannot be said to be doing well. This is why animal rights activists campaign for larger cages or free ranges for animals, because it's obvious that it is better for the animals if they are capable of exercising their capacity for self-movement fully. Most importantly, animals have the capability of perception. They can feel hot and cold, smell, taste, hear, and see, and some of them can do all of these things. Animals that are incapable of seeing, even though members of their species are normally able to do so, are thought not to be doing as well as their relatives that can. With the ability to sense comes the ability to feel pain and pleasure and thus appetite and aversion. These capabilities are connected with an animal's capability for self-movement. So kalau kita tengok dekat sini, animals juga dipanggil sebagai super-powered plants because animals ada dua kebolehan yang tumbuhan tak ada, which is dekat sini adalah kebolehan untuk movement, untuk bergerak, dan juga perception. Perception ni, so the perception of benda yang dia suka untuk memuaskan nafsu seperti makan makanan yang lazat, dari letak aiskrim atau whatever, dan juga perception pada bahaya, pada hot and cold, pada musuh. Jadi dengan dua kebolehan untuk movement dan perception ni, binatang boleh lari daripada bahaya. Jadi soal kat sini dia cakap banyak animal activist yang memperjuangkan hak binatang untuk bergerak bebas. That's why dia tak suka kalau binatang dikongkong, dipenjarakan. Kalau tak kat zoo pun, normally mereka akan paling kurang ada space yang agak besar, untuk ruang besar untuk binatang ini untuk bergerak bebas, tapi tak dikirakan sebagai binatang untuk satu binatang yang baik, kerana apa yang mereka makan adalah apa yang dibagikan oleh penjaga zoo, dan mereka binatang tak boleh bergerak bebas. Jadi itu adalah dua ekstra kebolehan binatang untuk bergerak dan memuaskan nafsu mereka atau pelarikan daripada bahaya. They pursue that which they have an appetite for and avoid things that might interfere with their natural activities. Now, an animal cannot do well if it is deficient with respect to its plant-like or vegetative capabilities, but even if it is fine with respect to those capabilities, it cannot be said to flourish if it is stymied with respect to self-movement and sensation. For example, if an animal is in a lot of pain or is unable to satisfy its desire for food because of injury to its organs of movement, that animal will not be said to do well. For an animal to flourish, it needs to be able to move around and to sense the world in such a way that produces for it pleasure, or at least more pleasure than pain. Now let's move on to humans. It's often pointed out that humans are animals with superpowers,
But it is less often pointed out that we are plants too. That is, we, like other animals, have the capabilities of plants: growth, nutrition, and reproduction. And we need to exercise these capabilities if we are to live. And like the other animals, we have the capabilities for self-movement and sensation, and with these pleasure and pain, appetite and aversion. All life is deeply connected in this way. But humans also have unique capabilities that no other animals have, most importantly the ability to reason and to use language. Okey, dekat sini kita tengok manusia juga ada juga dikenali ataupun dinamakan sebagai plant, because kita boleh grow, kita boleh use energy dan kita boleh reproduce. Dan seterusnya kita juga ada kebolehan seperti binatang, itu kita boleh bergerak bebas, dan kita juga ada ability of perception, kita boleh bergerak untuk memuaskan nafsu kita ataupun untuk melarikan bahaya daripada bahaya. Dan kita, selain daripada itu, yang paling unik yang binatang dan tumbuhan juga tidak adalah ability, kebolehan untuk berfikir, dan kebolehan untuk menggunakan bahasa, dan kita boleh komunikasi dengan rakan manusia kita yang lain. Jadi dua kelebihan unik manusia yang ada dekat sini. These capabilities allow us to cultivate friendships and social relations, build and contribute to political structures, plan for the future, modify our appetites and desires, educate our young, develop music and mathematics, and even... Ini adalah dua kebolehan kita yang sangat penting. Lepas itu kita boleh berkawan, kita boleh menjadi negara, kita boleh kontrol kita punya desire. Mungkin aiskrim mungkin tak bagus, kita tak. Dan selain kita boleh belajar, kita punya kebolehan berfikir, kita boleh belajar dan kita boleh mengajar kepada orang lain, dan kita develop sesama kita, boleh belajar muzik. Selain daripada itu, ada satu lagi kebolehan, kita juga boleh berfikir di mana kita berada dan juga tujuan hidup kita. To contemplate the nature of the universe and the purpose of human life. If a human does not have these capabilities, they are missing out on part of what it is to be human. And if they also lack even the animal capabilities, we might consider them less than animal, at least while they're in what we, for these very reasons, call a persistent vegetative state. Thus, we can determine what is good for us in a parallel fashion to how we determine what is good with respect to the other kinds of living things. Those things that allow us to engage in the activities that exercise our capacities are good, and those that impede or prevent this are bad. Now that we have that background in place, we should be in a good position to answer what for Aristotle is the Eregon of a human being. It would be odd if the purpose of human life was related to our lowest vegetative capabilities, unless we aspire to being a good plant. Jadi kalau orang malas yang terperuk di atas kerusi, ini boleh dikatakan kita lebih kurang tak beza daripada tumbuhan, dan kebanyakan kita panggil pesakit yang terlantar di hospital, yang tak boleh bergerak, yang makanan pun dimasuk dalam tube untuk makan untuk hidup, adalah basically kita panggil dalam vegetative state, because kita tak ubah seperti tumbuhan. So kita tak boleh bergerak. Thus, the exercise of our capabilities for reproduction, growth and stature, and even nutrition, however important for us, cannot be the ultimate purpose of our life any more than it could be for a brute animal. Similarly, mere sensation, pleasure, and satisfaction of our bodily appetites cannot, as they are for brute animals, be the purpose of our life. What makes cows and pigs flourish can no more make a human flourish than what makes oaks and vine flourish can do so for cows and pigs, even if those lower vegetative capabilities must be in a satisfactory condition in order for the higher ones to do their work. Thus, by a process of elimination, we arrive at the capabilities to use reason and language. These are the capabilities that define us, which is why Aristotle defined the human being as a rational animal, which is reflected in the modern name for our species, Homo sapiens. Thus, the forming of friendships and social relations, the controlling of our appetites and emotions, the cultivation of moral and intellectual virtues, and the observing of the cosmos and our place in it are the activities that, because they correspond with our highest and most unique capabilities, give meaning to human life and represent the flourishing of our kind of living thing. The things that are good for us follow from this, and thus can be determined with the same degree of objectivity that gardeners and botanists can for plants, and veterinarians and zoologists can for animals.
These arts and sciences can objectively determine what is good and bad for those kind of living things, and so anthropology and philosophy can determine what is good and bad for our kind of living thing. In fact, the very highest activity, the one that Aristotle calls godlike, is philosophy, because this involves the pure exercise of reason and thought, just as the gods constantly engage in, according to Aristotle. And philosophy engages in reason and thought not only in order to serve our vegetative and animal needs, but just for its own sake as well, for the sake of living a human life. For this reason, Aristotle thought that doing philosophy was the ultimate end of human existence. In conclusion, you should be happy that you're watching this video, because I have just shown how you are now engaging in the exercise of your highest and most godlike capabilities. Good work. Okay, terima kasih Profesor Monty Johnson daripada University of California San Diego. Itu adalah basically sedikit daripada beliau bagaimana yang menggunakan hujah Aristotle, menggunakan Eregon, fungsi ataupun tujuan, dan juga kebolehan ataupun kecemerlangan suatu benda itu Arete. Dan kita nampak tadi all the three contoh daripada tumbuhan, binatang, dan benda ni agak sebenarnya senang ya, yang paling tapi masalahnya okay, fine. Tapi kita, salah satu untuk menjadi manusia yang paling penting adalah untuk kita berfikir. Dan jadi dengan kita berfikir, dengan kita menonton video seperti ini mengenai purpose of life, kita telah menjalankan fungsi kita sebagai manusia dan kita bukan binatang, sebab kita berfikir. Mengapa saya cakap pada saya ramai orang tujuan hidup ni adalah dia mendefinisikan why we do what we do. Kenapa kita buat apa yang kita buat? Kita hidup ni untuk apa? Kebanyakan daripada kita, macam kita tercampak dalam satu persimpangan orang yang ramai dan kita nampak orang menuju ke satu arah. Kita nampak orang bekerja, kita bekerja. Kita nampak orang kahwin, kita kahwin. Nampak belajar, kita belajar. Kita tak tahu apa sebenarnya tujuan hidup kita. Kita tidak pernah persoalkan dari mana kita datang. Dekat mana kita di dunia yang luas ni. Boleh tak kita datang dari macam handphone ni boleh datang secara tiba-tiba. Siapa yang buat handphone ni? Macam mana dia datang? Dari mana dia datang? Of course dia akan pergi ke mana dia pergi. Itulah satu persoalan yang saya rasa tidak ada jawapan, tetapi sangat penting sebagai manusia untuk kita memikirnya. Sebab kalau kita campak satu tempat dan kita hanya mengikut orang tanpa apa tujuan hidup kita, bolehkah kita sampai ke satu destinasi yang kita ingin pergi kalau kita tak pernah berniat untuk pergi? Ada satu contoh yang saya sangat bagus, saya dengar satu Ustaz Amin cakap, kita biasa pegang duit, tapi kita tak pernah tahu apakah gambar terdapat pada duit RM10 ataupun duit RM5. Sebab kita tidak pernah ada niat untuk tahu apakah gambar itu. Mungkin benda itu tak penting. Semoga macam kita. Saya ramai jumpa macam uncle satu yang 2 minggu lepas, sebulan lepas, 3 minggu lepas saya jumpa dataran mereka. Memang dia kata sampai tua dia rasa dia tak tahu kenapa dia hidup. Dia tahu dia hidup, dia kena kerja, belajar ikut orang, ikut mereka. Sampai tu masa dia rasa dia terduduk dan dia perlu fikirkan. Pada saya sangat penting untuk memberikan selain pada memberikan hidup kita lebih bahagia, lebih tenang. Kita tahu otherwise kalau macam kita hidup, dan ramai orang Korea dan Jepun kalau kita tengok ramai mereka bunuh diri. Especially dia rasa macam hidup dia dah tak ada macam menyusahkan orang, mungkin putus cinta, family. Ini ramai yang kita nampak mana-mana juga. Jadi sebenarnya kita hidup, kalau macam kita hidup, kita nafsu dan kita orang, kita tak lebih seperti binatang. Memang I'm so sorry, but we are the point is macam, of course semua orang mungkin busy, tak boleh memikirkan benda perkara ini. That's why macam Monty Johnson kata, antara kita yang paling bagus adalah mungkin ahli falsafah, because ahli falsafah memikirkan, mereka berdiskus untuk tujuan hidup kita dan apa yang sepatutnya kita buat, memikirkan. Juga macam dia kata tadi, macam zoologis mungkin pandai pasal binatang dan juga mungkin gardener pandai pasal tumbuhan. Pada saya sedikit sebanyak kita perlu memikirkan tujuan hidup kita. Jadi tujuan hidup kita yang sebenar, yang salah satu tujuan hidup sebenar adalah untuk memikirkan kenapa kita hidup, untuk kita sampai ke satu destinasi. Dalam Islam ada 3 perkara yang kita sangat perlu dititik beratkan untuk memikirkan. Siapa kita? Of course kita datang nama bapak kita, daripada mak bapak kita datang daripada siapa.
bolehkah mak bapak kita datang daripada tiada kepada ada. Dan mungkin teori sains, kebanyakan kita pakai teori sains daripada Big Bang dan juga evolution macam Darwinism. Kita evolve from mungkin dulu pada millions of years ago, mungkin daripada binatang, daripada reptiles until what we are now. But the point is, binatang ataupun reptiles atau tumbuhan hidup tu datang daripada apa? Even kalau macam Big Bang, kita tahu untuk ada satu Big Bang, macam Big Bang tu datang in the first place, mana energy untuk buatkan satu Big Bang, the matters, time and space yang benda tu ada. I know kebanyakan orang, of course pada non-Muslim, benda ni ataupun sains kita tak pernah fikirkan, tapi saya rasa being human, kita perlu memikirkan, kita discuss dan kita ambil mana jalan yang paling bagus. Dan pada saya, sesuatu yang paling bagus, yang benar tu sepatutnya bukan hanya memberikan kebaikan pada diri kita, tapi sepatutnya memberi kebaikan juga untuk keseluruhan dunia, keselamatan umum manusia lain, ya, macam dia cakap tadi. Dan kita berdiskus. Okey, saya akan bawakan the next topic. Saya akan bincangkan siapa Tuhan daripada Ustaz Guru dan beberapa persoalan yang berkaitan. Jika anda mempunyai pandangan sendiri, tolong letakkan di komen ataupun kita boleh discuss, ataupun anda mempunyai video-video yang baik dan kita boleh berdiscuss. InsyaAllah saya akan cuba melakukan sekurang-kurangnya seminggu sekali untuk topik berkaitan dengan tujuan hidup. Because pada saya, again, bukan ia boleh memberikan kebaikan kepada anda, memberi kekuatan kepada anda. Ia boleh, because every actions ada reaction, dia boleh juga membuatkan kebaikan untuk dunia lain, dan itulah tujuan hidup yang sebenar. Jadi kalau kawan saya kata we don't discuss chicken and egg question, then if you don't discuss, if you don't think about that question, and I think you know better than the chicken. Alright, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan kita akan boleh berhubung daripada sini. Bye bye. Assalamualaikum.